Sakto yung parking mo. Okay. Parang ready talaga, oh. Boss Ironman Mindanao Cup. Ngayon guys, hindi na pala ako magpapaschool friends kasi it's already scrutinized. Ang gagawin na lang natin ngayon guys is magpapa-register tayo. Excited ako nung nakita kita. Nice meeting you po ulit, sir. Welcome to Opo, thank you po. Abala, ha? Ayun, sige lang po, hindi po kayo abala. Thank you, boss. Thank you. Idol eh. Nakaka-overwhelm naman po, boss. Yun. Salamat po, sir. Salamat po. Ay, boss. Thank you po. Salamat. Hello, sir. Pwede ma-picture? Tara po. Kita rin kita. Sa wakas. Thank you po. Nice meeting you po. So, ay, hello, boss. Idol. Ay, hello, boss. Welcome sa Mindanao po. Ay, thank you po. Sir, nakapollow kami sa inyo, sir. Ever since nag-start Thank you, kayo. sir. Sir, Thank you. pa-picture naman po. Ay, picture lang muna kami sa sige. din. Thank you. sir. Salamat. Okay, sir. Sir, humble vlogger. Yeah, thank you. Good morning po. morning, good Kumusta? morning. Sa Facebook lang kita nakita. Ngayon sa... Sir, nice meeting you, sir. Nice meeting you po, Welcome to boss. Mindanao. Thank you po. Selfie lang. Thank you. Thank you po. Sir, nice to meeting you, sir. Nice meeting you po. Thank you po. Sticker. Yung damit mo, sir, binibenta mo yun? Para sa participant lang, team. Wala akong dala ngayon. Magpa-participate ako eh. Di ako magbibenta. Nice to meet you, sir. Thank you. Boss Alfred, Ay, boss. nakita tayo ulit. Ay, thank you Sir po. Alfred, ha? Thank you. Ingat, sir. Ingat, sir. Sister po. Apo, tara po. Thank you po. Sticker to Sir Alfred. Kuya. 1, 2, 3. Hey. Thank you, boss. Thank you po. Sticker. Salamat po. Boss Alfred, sa... Kayo po yung boss ko eh. Magpa-picture. Dala mo motor mo, nagiram lang. Pinaram ako ni Rain. Thank you po. Thank you. Yun. Thank you po. Salamat. Thank you po. Thank you. Thank you. Yun. Thank you. Good luck, Nice sir. meeting you po. Yun. Thank you po. Thank you. Bumili ako doon ng dalawang bahay na tubig. Apo. Pero kailangan ko yata ng mga bagong Filter. filter. Sige po. Pwede namin i-send. Send na lang. Apo. Sige, ako lang picture Wala kang lang din ako sticker, sir? kasi customer ako nito eh. Thank you po. Thank you po. Yun. Thank you, sir. Thank you. Baka kami ni Alfred. Thank you. Yun. Thank Magayin you ko po. lang ulit ako for the ice maker. Sige po, sir. Sige. Thank you po. Thank you po. Thank you. Thank you po. Salamat po. Thank you, Yun. boss. Thank you. Salamat. Ako, pasensya ka na, kuya.